хетта хилар хьо, вай Дала. Сийлур-халур делла хозар хьо, вай Дала. Ер дуне хьан духьа хилар, вай Дала. Даьла салам хьона хилда, тхоай элча Мухьаммад. Ер дуне хьан духьа хилар, вай Дала. Даьла салам хьона хилда, тхоай элча Мухьаммад. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، صلاة إدراك وتمكين وعز بالإيمان ويقين. Вайна хьакхийтта, РабиӀул-аввал бутт ба, РабиӀул-аввал бутт, из мовлат бутт оалаш да-кх вайнаха цох. Мовлат бутт яхар, мовлид яхар, Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, Ӏоваь бутт лоархӀаш, из бахьанца оалаш да вай. Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, Ӏоваь бутт, РабиӀул-аввал бутт хержаб Дала. ХӀана, из Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, кхыча бетта из ваь валаре, масала, Рамадан бетта Даьла Элча ваь валаре, цхьацца бола Ӏаламнаха ма аллара, из Рамадан бутт, базбар цох ловш дар марха бахьанца да, е цох ловш дар Лайлатул-Къадри бийса бахьанца да, аьнна, ала тарлора. Ашхурул-хьурумашкахь биъ бутт ба-кх уж: Раджаби, ЗулкъаӀдати, Зулхьиджати, Мухьаррами. Цу беттанашкахь Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, ваь валаре, уж беттанаш, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший хьадисашкахь хьоахадаьд аьнна ала тарлора, хӀаьта а Дала цхьаккха бетта а хоттабенна боацаш дола, цхьаккха мунасабат а, ший цхьаккха случай хоттаденна йоацаш дола хӀаманца Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, РабиӀул-аввал бетта ваьв, дунен чу ваьннав. Из Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, РабиӀул-аввал бутт харжар тара Дала Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, оршот ди харжад. Масса болаш бола Ӏаламнаьха барт тайнаб Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, РабиӀул-аввал бетта ваь хиларе, мовлат бутт ба-кх из хьакхийтта болаш бола вайна. Из Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, оршот дийнахьа ваь хиларе. Ӏаламнаха башха байна хӀамашкахь да, малагӀа ди хиннад из цу дийнахьа хиннар аьнна. РабиӀул-аввал бутт хиннарга а барт тайнаб, оршот ди хиннарга а барт тайнаб. ХӀаьта а, делахь, из ди малагӀа хиннад, бутт болалуш хиннад, юкъера ди хиннад, бутт чакхбоалаш ди хиннад аьлча, бархӀлагӀа ди аьннараш ба, бутт болалуш денош ба, ди аьннараш ба, 14 ди дӀадаьнначул тӀехьагӀа аьннараш ба, ийслагӀа ди аьннараш, 12-лагӀа ди аьннараш дукхагӀа ба. ХӀаьта а дукхагӀа болаш бола Ӏаламнах саца долаш дола ди малагӀа да, 12-лагӀа ди да, РабиӀул-аввал бетта оршот ди. Из Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, да наькъа ваха, наьна керахь Даьла Элча волаш, ши бутт баьннача хана, Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, наьна керахь волаш да веннав, Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, нана Аминат яхаш хиннай, цу Аминато ийс бетта кера чу лелаваь Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, ийс бутт баьнначул тӀехьагӀа Аминато РабиӀул-аввал бетта Амината кера гӀолла да Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, Ӏоваьв дунен чу. Из Ӏовеш долаш дола ди бусалба наха доккха дунен чу Дала дайташ долаш дола ниӀмат да из вайта волаш дола ди. Из вайта волаш дола ди ниӀмат хилар санна, из вайта волаш вола бутт а дунен чу ниӀмате ба бусалба наха, из вайта волаш дола шу а ниӀмате да бусалба наха. Ӏамул-фил яхаш хиннад из вайта волаш дола шу. Из Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, дунен чу варца зулам дунен чура лаьгӀденнад, зулам дунен чура сацад. ХӀана, Дала аьнна долаш дола, Къуръан чу аьнна долаш дола, ислам а, Дала Къуръан чу аьнна долаш дола ший дин дӀаоттадеш. ХӀана, «إني جاعل في الأرض خليفة», аьннад Дала. Дунен чу хилафат дӀаоттае воал со, аьннад Дала. Из Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, кхоачам йолаш хьанийний, хӀана, цул хьалха дукха Дала дайта долаш дола динаш хиннад вайна. Дауд пайхамаро кхайкадаь дин хиннад Забур. Муса пайхамаро кхайкадаь дин хиннад Таврат. Ӏийса пайхамаро кхайкадаь дин хиннад Инжил дайта. ДӀахо Муса пайхамарга десса сухьуфаш да, Таврат доацаш, ИбрахӀим пайхамарга десса сухьуфаш да. Йиххьера Дала махьар тоӀадеш дайта долаш дола ислам да, Къуръан да вайна дайтар. Цу Къуръан чу Дала иштта деза дайта долаш дола, дӀахо долаш дола динаш шийна тӀехьа хьадаккха дезаш долаш, дӀахо долаш дола динаш чу хьанахьа долаш дола хӀама, Дала цу Къуръан чу мухьар тоӀадеш дайта долаш дола Къуръан, цу чу Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, хеставарца Дала йоах: «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين», Элчанах. Вайта ма вац Оаха хьо, йоах Дала, Ӏаламана къинхетам болаш мара вайта вац Оаха хьо, йоах. ТӀаккха Ӏаламана къинхетам яхар АллахӀ мел воацаш дола хӀама Ӏалам да, Дала кхелла долаш дола. Из са чу денна хӀама дале а, са чу доланза хӀама дале а, нах бале а, хьайбаш дале а, оалхазараш дале а, масса долаш дола хӀама, АллахӀ мел воацаш долаш дола хӀама Ӏалам да, цу Ӏалама къинхетаме волаш вайта ва Оаха хьо, йоах Дала Даьла Элчанах Къуръан чу. ТӀаккха из Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, вайтарца дунен чу ниӀмат дайтад Дала. Цу ниӀмата, цу дунен чу Дала дайта долаш дола ниӀмата бусалба нах гӀадбаха беза. ХӀана? Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, дунен чу варца вайна кхаъ бахьаш венав Даьла Элча. Бусалба наха кхаъ бахьаш венав, кераста наха кхерам тосаш венав. Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, дунен чу вайтарца бусалба наха кхоана доагӀача къематдийнахьа АллахӀ къаьстта бусалба наха къинхетам бергболаш ва, кхоана доагӀача къематдийнахьа АллахӀа бусалба наха Даьла Элчанга, Ӏалайхи ссалату вассалам, шафаӀат дайтаргдолаш ва, шафаӀатул-Ӏузма оал цох, доккха долаш дола шафаӀат аьнна. Иштта Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, хестор долаш дола хӀама, Элчан мовлид дешаш дола хӀама оал-кх вай. Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, дешаш дола мовлид сенна дешаш да аьлча, Элчан дешаш дола мовлид, цу чу вай деш дола хӀамаш фуд аьлча, дунен чу масса йолча метташка, масса йолча метте дунен чу Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, хестор долаш да. Баш-баш долаш дола куцаш да цунгахь хесторгахь. ХӀаьта вай мехка латташ дола хӀама мишта да аьлча, наха мовлид деш аьнна, Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, ваь бутт ба, Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, вайта долаш дола, Дала вайна денна долаш дола ниӀмата хам беш дешаш дола мовлид да аьнна, бусалба наха хьакхайка саго, бусалба наха даар оттадаь, цу бусалба наха хьабаьхкачар Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, сират дешаш, сират яхар Даьла Элча вар, Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьадена долаш дола хӀама, Дала из Даьла Элча вазвар, хествар, асхьабаш из Даьла Элча везар, из дувц цхьацца йолча метташка, Къуръан деш цигача, Къуръан дийшачул тӀехьагӀа Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, салават дехк, дӀахо йолаш йола назмаш еш, байташ еш, иззал тӀоӀаташ оал царех, Дала мутӀахьа хулаш дола хӀамаш да уж, Дала бусалба сага Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, вар бахьанца бусалба саго Даьлага ший деш долаш дола ниӀмата хам бар гучадаккхар да из. Из бахьанца из мовлид дешар къаьстта. Делахь оал цхьаболчар, из мовлид да укх Даьла Элча хестор из дале, Даьла Элчан ниӀмата хам бар из дале, Даьла Элча вайтар бахьанца из дале, кхыча беттанашка хӀана дешац уж, кхыча деношка хӀана дешац уж аьнначул тӀехьагӀа Ӏаламнаха йоах: Дала хӀара долаш дола хӀамана ший-ший ха харжай. Масалан, вай ламаз деш хилча, из ламаз вай цӀагӀа даьчул тӀехьагӀа Дала боккха маьл лу вайна. Из ламаз вай маьждиге даьчул тӀехьагӀа Дала дукхагӀа маьл лу вайна. Из цӀагӀа ца деш, маьждиге ца деш, ваха-ваха, бусалба нах вӀашагӀкхетача метте, доккха дола жамаӀате ваха, из ламаз даьчул тӀехьагӀа кхы а дукхагӀа маьл лу вайна Дала, жамаӀат доккха маьл хул. ТӀаккха Дала ший Элчанга гӀолла да, Ӏалайхи ссалату вассалам, еза моттигаш я вайна Макке, Мадинате, Масджидул Акъса дола моттиг я. Макка даь долаш дола ламаз 100 000 сов долаш да. Дала моттигага хьежжа маьл сов боаккх, Дала моттигага хьежжа йоал сов йоаккх сага. Макка даь ламаз 100 000 сов долаш да, Мадинате даь ламаз 500 000 сов долаш да, Масджидул Акъса долча метте, Палестин маьждиге, даха-даха вай ламазаш 100 сов долаш да, из бахьанца моттигага хьежжа, зама оал-кх вай, замага хьежжа а, моттигага хьежжа а, маьл дукха хулаш ба, маьл сов болаш ба. ТӀаккха моттиг вай харжачул тӀехьагӀа Дала зама харжай. Зама малагӀа я аьлча, масалан, кхыча беттанашкахь доацаш, мархий бетта кхоабаш дола марха Дала массайттаза маьл дукхагӀа болаш оттадаьд. Из мархий бетта луш долаш дола закат Дала маьл дукхагӀа болаш оттадаьд кхыча беттанашка дечул. Мархий бетта деш долаш дола Ӏумрат Дала маьл дукхагӀа болаш оттадаьд. ХӀана аьлча Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, العمرة في رمضان, мархий бетта деш долаш дола Ӏумрат, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, حج معي, соца деш долаш дола хьаж волагӀа тара да, аьннад. Из бахьанца саго харжа-харжа, мархий бетта дергда-кх аз, аьнна, из Ӏумрат даьчул тӀехьагӀа, кхыча беттанашка Ӏумрат дечул дезагӀа хул цунца мархий бетта даь долаш дола Ӏумрат. Иштта моттиг харжари, зама харжари, маьл совбаргболаш, йоал совъяргйолаш, из тхьовра денз хьадоагӀаш да, Дала вайна хьахьалхадаьккха, Элчанга гӀолла да. Из бахьанца саго, Даьлахьа, мовлат ца а дешаш, Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу мовлата бетта хестар духьа сабар де, укх мовлата бетта чухь Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, ваьча бетта чухь цо из дар, маьл дукха хулаш да, йоал дукха хулаш я. Нигатага хьежжа. Ибн Раджаб аль-Хьанбали яхаш воккха Ӏаламсаг хиннав, цо йоах: اعلم, хьона ха, йоах, أن مضاعفة الأجر للأعمال تكون بأسباب, бахьанашца хул хьона, йоах, маьл совбалар, йоал совъялар. منها شرف المكان المعمول فيه, из болх хьабеш болаш бола, из Ӏамал хьаеш йолаш йола моттиг лахарца, из моттиг сий долаш хиларца хул хьона, йоах. كالحرم, хьарамах тара, то есть хьараме даха-даха вай сагӀа делча, массайтта совдоалаш да, ламаз дича аьр вай 100 эзар совдоалаш да, цига яь йолаш йола Ӏамал массайтта совйоалаш я. Иштта شرف الزمان, йоах, зама сий долаш хилар, йоах, كشهر رمضان, мархий бетта чухь вай деш долаш дола, именно из мархий бетта яхаш йола харжа, е 10 ذي الحجة, Зуль-Хьиджат бетта 10 ди да-кх Дала Къуръан чу хьоахадаьд, وليال عشر аьнна. 10 бийса аьнна. Цу Зуль-Хьиджат бетта йолаш йола 10 бийса уж Дала хьоахайе йолаш. Иштта моттиг харжари, зама харжари мегаш да, из деза да из харжар. ХӀана Дала Къуръан чу тхьовра вай ма аллара: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين, Ӏалама къахетам беш вайтав Аз хьо, Дала яхаш хилча, къахетам беш вайна вайта волаш ва Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, цунна из вайтара ниӀмат совдоаккхаш вайна Дала, из вайтара хам беш, Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьехавари, бусалба нах вӀашагӀтохари, цар даар даийтари, цар малар малтари, цар хьачубаьхка Къуръан дешари, Даьла Элчанна салават дахари, дуӀаш дари, цар цига назмаш ешари, из дика хӀама да, дин чухь Дала могадеш хӀама да. Иштта из Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, мовлидаца лаьрхӀа долаш дола жайнаш дукха яздаьд Ӏаламнаха. Дукха хана денз хьайоагӀа зама наха цох долаш дола жайнаш гулдеш, наха цох долаш дола, доккхий долаш дола, томаш йолаш йола жайнаш гулдеш. Иштта эггара хьалха, эггара хӀанз тарихагахь вай аьлча, хӀанз сиратагахь вай аьлча, геттара гаьна вай мичахьа кхаччалца даха йиш я аьнна, доккха мовлид даь йолаш йола зама, Ӏаламнаха йоах, 579-й год хиджри, иззал гаьна денз хьадоагӀаш да доккхий долаш дола мовлидаш оттадеш зама. Ибн Джубайр яхаш хиннав, цар рахьалат, дехьа-сехьа путешественник хиннав, из дӀа-хьа ухаш Ӏаламсаг хиннав. Цо, из Макка чуваьннача хана, цо цу Макка чухь доккха долаш дола нах вӀашагӀбетташ, цу заман чухь мовлата нах вӀашагӀбетташ, из доккхий Даьла Элча бахьанца цу ниӀмата хам беш дайра сона, йоах. Иштта Абу Шама яхаш ва-кх цхьа воккха Ӏаламсаг. Цо доаладаьд 566-м году хиннад аьнна, Салихь аль-Ӏумар аль-Мулла яхаш хиннав, Дала дика даь саг. Цо вӀашагӀбетташ бола нах хиннаб мовлата. Цу мовлата нах дукха, амираш болаш, визираш болаш, дукха болаш бола нах вӀашагӀбетташ хиннаб. Цигача цун мажлисе хьавоагӀаш хиннав, да, дунен чухь вайна цӀихеза вовзаш волаш вола, Дала дика даь волаш вола, воккха паччахь хинна волаш вола Нуруддин Занки яхаш волаш вола воккха Ӏаламсаг. Цун заман чухь. Иштта Мадинате Ирбилах метте, Ирбилах, Мадинат город хиннай-кх из, Малик Салихь ас-Сунни Абу СаӀид аль-Кавкабари яхаш хиннав. Цо, Салахьуддин Айюби оттаваьр ва-кх из, цо доккха мовлат дийша, йоккха йолаш йола 586-м году нах вӀашагӀтеха. Иззал йолаш йола зама хьайоагӀа 691-м году, имам Юсуф ибн Якъуб ибн Ӏабдул-Хьакъ яхаш хиннав-кх, цо мовлид де аьнна оттадаьд 691-м году. Иштта Ӏаламнаха яздаь долаш дола жайнаш а, Ӏаламнаха цу хана денз хьадоагӀаш да из аларе, вайна жайнашкахь сацад, из бахьанца из соцадар шарӀангахь доагӀаш да, диъ мазхӀабагӀа Ӏаламнаха хьаяхачох мовлид дешари диъ мазхӀабагӀа из Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу тайпара вай хеставеш санна хеставари Дала могадаьд. Иштта имам Ахьмад ибн Мухьаммад ал-Къасталани яхачо йоах, Ибн Джазарис аьннад, Абу ЛахӀабах дувцаш цхьа къисса да-кх, Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, ваьча хана, Сувайбат яхаш хиннай цун лай. Цу Сувайбат яхаш йолча цун лаьз цу Абу ЛахӀабага хьатӀаена аьннад: «Веший воӀ ваьв хьона тахан, — аьнна, — хьога кхаъ баккха йоал со», — аьнна, аьнначул тӀехьагӀа цо цунна из лай мукъайитай цу дийнахьа, хӀана аьлча веший воӀ ваьв хьона аьнна шийна кхаъ баккхара из лай мукъайитай цо. Веший воӀ ваьв хьона аьнна, Дала шийна кхаъ баьккха долаш дола ниӀматаца цо доккха хьоалчагӀ оттадаьд цу дийнахьа, дукха инкалаш а. Из бахьанца йоах Ибн Джазари яхача цу воккхача Ӏаламсаго йоах, Дала Къуръан чу во могавеш вийца волаш вола, Элчан даь-воша хинна волаш вола Абу ЛахӀаба, иззал Дала дика дича, доккха дика хургда аьннад-кх Абу ЛахӀаба, кхоана долча къематдийнахьа цо из хьоалчагӀ дар бахьанца. Иззал Дала цунна дика дича, кераста волаш, иман дилланза волаш, дӀакхалха волаш вола Абу ЛахӀаба иззал дика дича, Дала из мовлид оттар бахьанца цо, хьоалчагӀ оттар бахьанца, бусалба волаш, Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, дукха везаш, Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, из дунен чу вар бахьанца цу ниӀмата хам беш волаш вола бусалба сага Дала фу дика дергда мотт шоана, йоах тӀаккха цо. Дала Къуръан чу йоах: «ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب». Из Дала денна долаш дола ниӀматашта хам беш, из ниӀматаш совдоахаш волаш вола, даздеш волаш вола сага, из дегамаш Даьлах кхераш хилар да из, йоах. Иштта Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, дунен чу Аминато ваьчул тӀехьагӀа, Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьалкхийнав бо долаш. Да кера чу волаш, наьна кера чу волаш, да дӀакхалхача, из хӀаьта хьовра оттача хана, 6 шу цун даьннача хана, Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, нана дӀакхалхача, Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, бо долаш хьалкхийнав. Цун нана Аминато йоах: кхыдолаш дола бераш хьалкхувр, йоах, «أبي، أبي», са да, са да яхаш хьалкхувр, йоах, кхыдолаш дола бераш. Е Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, зӀамига волча хана денз эггара хьалха цун багара арадоагӀаш долаш дола дешаш «ربي، ربي», са Даьла, са Даьла яхаш хилар, йоах, Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, эггара хьалха аьнна долаш дола, беро оалаш долаш дола дешаш. ХӀана, из Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, дӀа Хьулаймато воккхаве аьнна, цу заман чухь, зама хиннай-кх из воккхаве, доккхий бераш дӀакховла-кхувлаш. Цу Хьулаймато из бер хьаэца аьнна енача хана, бо е цаӀ мара доацаш, Даьллахьа, бо хилча, ахчаца, бохчаца а, вайна дукха ахча лургдац цар из доккхадарах, из леладарах. Укханах хьалдала хӀама дац вайна, дӀабийрзачул тӀехьагӀа Дала дег тесса, из бер, кхы бер доацаш йисар кхераш, ший цӀен-даьца юхайийрза, цу Хьулаймато из бер хьаийца дӀадигар бахьанца, Хьулаймате тоабан болаш бола бохаме, Хьулаймате дунен чухь Дала цунна денна долаш дола ниӀмате, доккха ниӀмат да, цо из ший рузкъанца эшаялар кхераш хьаийцад цо из бер. Бер доацаш чу ца яхар духьа хьаийцад цо из бер. Иззал Дала цунна пайда баь хилча, из Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, дукха везаш, цу Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, дунен чу вар бахьанца цу ниӀматах хам беш волаш вола сага Дала доккхий дикаш дергда. Цхьан Дала дика деш саго цу Хьулаймате каша дӀатӀаваха, аьннад яхаш да-кх, сиратагахьа хьадоагӀа из: «ХӀай Хьулаймат, из Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, Ӏа воккхаваь вецаре, цхьадегӀ тахан хьа каша тӀа дена, хьона зиярат де доагӀаргдацар цхьадегӀ», аьнна. ХӀана аьлча, из Даьла Элча бахьанца цунна хинна долаш дола ниӀмат да из Хьулаймата. Иштта Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьалкхийнав Абу ТӀалиб цӀагӀа чу хьалкхийнав Даьла Элча. ХӀана, цу Абу ТӀалибо из да венначул тӀехьагӀа, Ӏабдул-МутӀалибо, да венна, нана енначул тӀехьагӀа Ӏабдул-МутӀалибо кхеваьв из. Ӏабдул-МутӀалибо ше дӀакхалхача хана Абу ТӀалибага васкет даь, Абу ТӀалибо кхеваьв Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цу Абу ТӀалибо из Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьалкхеварца Абу ТӀалиба Даьла Элча дукха везаш хиннав, из бахьанца кераста наха даггара шийга из Даьла Элча хьава яхача хана, Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, зе де гӀертача хана Абу ТӀалибо из Даьла Элча дӀавеннавац цу кераста нахага. Иштта Дала даь долаш дола ниӀмат да Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, Дала лораваьв из, хӀана аьлча дунен чухь Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, ваьннача дийнахьа денз хьа, дунен чу долаш дола нур дӀа-хьа даьннад дунен чу. Иштта, цхьацца из мовлат дешарах, Даьлахьа, оал цхьацца болчар. Эггара хьалха из мовлид юкъедаьхкараш фатӀимийнаш ба. Цу фатӀимийнаш яхаш цхьа тоаба хиннай-кх из цхьан заман чухь. Цар даьд из доккха мовлид. Из бахьанца цу хана денз хьадоагӀаш да из, воча наха юкъедаьккха хӀама, дӀадахьар харцахьа да яхаш дувц. Ӏаламнаха йоах, Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, Мадинате чувенача хана, йовмул Ӏашура яха ди дий вай кхоабаш долаш дола, из ди даздеш хиннад жугташа. Сенна деш да, даздеш да оаш ер ди аьнначул тӀехьагӀа, цар аьннад цунга, Муса пайхамар Дала форда кӀалхарваьккха ди да ер, из бахьанца кхоаб оаха ер ди аьнна, из бахьанца дазду оаха ер ди аьнна. Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, цар из хьадена долаш хьа, из хӀама бусалба наха дӀахайташ аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, Муса пайхамар тха воша ва, тхо хьакъ долаш да Муса пайхамар лархӀа аьнна, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, из ди хьаийца, из ди лаьрхӀад. Из бахьанца цар из хӀама даьд аьнна, из хӀама де йиш йоацаш отташ дац цига да. Цхьаболчар ийрча къамаьлаш дувц, во къамаьлаш дувц, мовлид дешар, Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, хеставар бидӀат да яхаш, Даьла Элча хеставар харцахьа да яхаш, хӀана из бидӀат да аьнначар, кхы меттел из бидӀат да, дийкъад, дика бидӀат да, во бидӀат да аьнна. ТӀаккха из валлахӀи бидӀат ала дезаш дац, Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, хеставар бидӀат оалаш вола саг вай Дала лорадолда, из кхераме саг ва. ТӀаккха, Даьлахьа, во хӀамаш леладу цу юкъе. Даьлахьа, гӀийбаташ ду цу юкъе. Даьлахьа, цига оттаеш йола яа хӀама, наьха са тӀехьа латташ яа хӀама я, хьарамча ахча ийца яа хӀама я, оал цхьаболчар. Из бахьанца деша мегаргдац из аьнна. Хьарам ахча ийца яле, хьанал ахча ийцача дӀагӀо. ГӀийбат дой, гӀийбат ма де ала. Деррига мовлид дӀадаккха мича деза цига, хьарам хӀамаш дӀадаха деза, харцахьа хӀамаш дӀадаха деза, во хӀамаш дӀадаха деза. ТӀаккха, цхьаболчар оал тӀаккха, Даьлахьа, из мовлид, Даьла Элчан мовлид дагадоха вайна, РабиӀул-аввал бутт из вур дагадоха вайна, оршот дийнахьа из вур дагадоха вайна, ай, иштта мовлид бетта, иштта ваьча дийнахьа, цу оршот бийсан венна ма вий Даьла Элча, оал дукханар. Из дага хӀана доагӀац вайна, из ма дий цига аьнна. Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьла Элчано вайна, АллахӀа йоах яхаш белгалдаьккхад, сага Дала ниӀмат денначул тӀехьагӀа «АлхьамдулиллахӀ» ала деза, хьона ниӀмата хоастам бе беза. Дала сага цхьа хало яйтачул тӀехьагӀа «لا حول ولا قوة إلا بالله» ала деза, е цу халона сатоха деза аьнна. Из бахьанца вай, из Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, дӀакхалхар хала ца хеташ дац, из Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, дунен чу Дала шийна гарга вигар хала ца хеташ дац, хӀаьта а Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, вайга сабар де алар бахьанца, сабаре хила алар бахьанца, сабар котдаккха алар бахьанца вай сабара сатохаш да. Кхыдолаш дола халонех сатохаш да вай Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, из хьалхадаккхар бахьанца. ТӀаккха цхьаькха оал цхьаболчар, Даьлахьа, цу кхаь заман чухь даь ма дац из, асхьабий заман чухь даь ма дац из, асхьабел дукхагӀа Даьла Элча дукха везаш саг хинна ма вац, асхьабаша даь доацаш дола хӀама мишта ду вай, оал цхьаболчар. Цхьанне даь доацаш дола хӀама вокхо даьд аьнна, из цунна далил лоацаш дац, Даьлахьа, укхо де мишта даьд дар, аз дергда ма дацар яхаш дац хӀама. ХӀана, вай дӀахьажа деза асхьабашка, Даьла раьза хилва царна. Даьла Элчано даь доацаш дола хӀама даьд Абу Бакр Сиддикъо. Фуд из аьлча, Къуръан вӀашагӀтехад Абу Бакр Сиддикъо. Даьла Элчан заман чухь техадац. Даьла Элчан заман чухь хьа а дийша, хьа а дийла, иштта хӀанз вай дийшача санна, Къуръан дийша дац. Абу Бакр Сиддикъо даьд из Даьла Элчано даь доацаш, бусалба наха пайда хилийтар духьа, бусалба наха пайда хургба аьнна. Иштта Абу Бакр Сиддикъо даь долаш дола хӀама, даь доацаш дола хӀама Ӏумара даьд. МалагӀа да из аьлча, таравихьагӀа нах вӀашагӀтехаб Ӏумара. Абу Бакр Сиддикъо теха боацаш бола нах вӀашагӀтехаб Ӏумара таравихьагӀа. Иштта Абу Бакра, Ӏумара даь доацаш дола хӀама даьд Ӏусмана. МалагӀа да из аьлча, шоллагӀа долаш дола азан пӀаьраска дийнахьа юкъедаьккхад Ӏусмана. Царга Ӏаламнаха инкарлонаш яь, цу заман чухь болаш бола асхьабаша, Даьлахьа, ер харцахьа да, Даьлахьа, ер во да, аьнна дац. Из бахьанца цхьанне даь доацаш дола хӀама шоллагӀчо даьд аьнна, из цунна хьужжат лоархӀаш дац. Из де йиш йоацаш, цига юхатохаш цхьаккха хӀама дац. ТӀаккха ЗахӀабийчо аьнна цхьа дика хӀама доагӀа, имам ЗахӀабийчо аьнна. فإن قيل, аьлча йоах нагахьа санна, فهلا فعل ذلك الصحابة؟ Даьлахьа, асхьабаша хӀана даь дац из аьнна, аьлча йоах имам ЗахӀабийчо. قيل, аргда цунга йоах, لأنهم عاينوه حيا. Дийна волаш лаьрхӀав цар йоах Даьла Элча даиманца. Дийна волаш бӀаргавайнав царна, йоах Даьла Элча, даиманца. Дийна волаш Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, дегӀа дӀахьокхабенна хиннаб уж. Даьла Элчан кулгех дӀахьокхабенна хиннаб уж. Цу Даьла Элчан кулга барташ даьхад цар, йоах. وكادوا, уж бар, يقتتلون على وضوئه. Цу Даьла Элчано ламаз эцача хана, цо ламаз эцаш дола хий лаьтта Ӏокхачийцар цар, йоах, из дӀа-хьа хьекхаш, шоай дегӀа дӀахьекхаш. واقتسموا شعره المطهر يوم الحج الأكبر. Цу Дала цунна цӀенбаь болаш бола ча, цо корта тесача хана, хьажол деча хана, цу Даьла Элчано корта тесача хана, цу Даьла Элчан кертах Ӏолегаш йола мосаш тӀабетталуш дӀа-хьа кхихьар цар, йоах, хӀана аьлча Даьла Элчан иззал дукха везаш, Даьла Элчан лерхӀам беш. Иштта Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, Ӏохайна вагӀаш йолаш йола метте, Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, Ӏохайна вагӀа йолаш йола метте, из Даьла Элча цигара хьахаттача, шоай Ӏоха гӀерташ цигача, когаш дӀа-хьа хьекхаш, когаш чӀурам доахар цар, йоах. Имам Малика, Даьла раьза хилва имам Малика, из Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, говраца дӀаваха йолаш йола, дӀа-хьа иха йолаш йола Мадинате тӀера Ӏо а ваьнна, имам Малик лаьтта гӀолла говр хьа ца ховш дӀаводаш хиннав говра юхь лаьца. Цхьан саго инкарло яьяц цунна. ХӀана? Даьла Элчано, из тӀера Ӏо а ваьнна дӀаиха воацаш, имам Малика юхь лаьца дӀаихав. Имам Малик когаш маьчаш Ӏо а йоахаш дӀаухаш хиннав, Даьла Элчан беша хьатӀакхаьчача, Даьла Элчан дӀавелла вола метте хьатӀакхаьчача, Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, лийна йолаш йола метте дехьаваьлча, хӀана ду Ӏа из аьлча, Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьла Элчан лерхӀам беш ду аз, аьнна. Иштта тӀехьа тӀабоагӀачарна дукха веза ала йиш яц, хӀаьта а тӀехьа тӀабоагӀачар дукха лерхӀам беш хьадоагӀаш да хӀама. ХӀана, ши саг вӀашагӀкхийттачул тӀехьагӀа, асхьабех саги, табиӀинех саги шиъ вӀашагӀкхийттав. Асхьабех саг ва Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, бӀаргавайнар, табиӀинех саг ва Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, бӀарга ца а гуш, асхьабех бӀаргавайнар, асхьабех саг бӀаргавайнар. Шиъ вӀашагӀкхийттача, табиӀинех волаш вола саг ва аьннад асхьабех сагага: أكنتم تجعلون الرسول يمشي في الأرض على القدمين؟ Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, шоашта юкъе лелача хана когаш боахаш, из Даьла Элча дӀалелийтар оаш, аьнна. Лелийтар, аьннад асхьабех волча саго. والله, аьннад цо, дув биа, لو كان في زمننا, тха заман чу из Даьла Элча валаре, لحملناه على قفانا, тха форда тӀа вала из Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, дӀа-хьа вуг ма вар оаха, хӀана, тхайна юкъе из хилар хам беш, иззал дукха везав из, асхьабашта везав, табиӀинашта везав, вайна веза веза. Дала низ лолба вайна Даьла Элча хеставе, Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, никъ дӀабахье, Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьадена долаш дола хӀамаш дӀа ца доалийташ, уж хӀамаш дийна де. والسلام عليكم ورحمة الله.